Alright, Assalamualaikum and good day everyone. So today we are going into the very last subtopic of topic 9 and the very last subtopic for this semester. We are going into the factors that affect the reaction rate. Okay, so I think if I'm mistaken, you have actually learned this during high school, I think, but I don't exactly remember in which topic. So basically this is a bit of revision, but at the same time you will be learning more onto this part, and then you will relate it with the things that we have learned in the previous subtopic on the rate of fraction. Okay, so let's have a look at the uh, learning outcome for this lesson. So by the end of this lesson, you should be able to explain the effect of the following factors on the reaction rate. So ada 4 factors yang kita akan tengok. One is concentration and also pressure. Okay, and then 2 is the temperature. And then 3 we have the particle size, and also 4 we have catalyst. But before we go into each factors, we first learn briefly on the collision theory first. Okay, so for a reactant to produce a product, okay, so basically molecule ataupun atom yang ada dalam reactant tersebut, so what actually happen to them adalah diorang akan frequently collide with one another. Okay, so when they frequently collide with one another, so waktu itulah berlakunya chemical reaction. Okay, so molecules frequently collide with one another. Chemical reactions occur as a result of collision between the reacting molecules. Okay, so the rate of chemical reaction is directly proportional to the number of collisions per time. Bermaksud, the more frequent the number of effective collision is, okay, so bermaksud the rate of reaction pun increase juga. Okay, so kita ada term effective collision kat sini. Dia bukannya guna perkataan collision saja, tapi dia guna perkataan effective collision. So what is effective collision? So effective collision is actually the collision that leads to formation of product. Sebab kita punya molekul tadi dia banyak berlaku pelanggaran kan, ada banyak pelanggaran, tapi bukan semuanya adalah considered sebagai effective collision. Effective collision ni adalah bila dia punya orientation dia cun, mengena. Okay, so maksudnya macam ni. Let's say macam A ni B. Okay, so let's say diorang akan collide with one another. Okay, so ada banyak cara diorang akan collide kan, sama ada macam ni, mungkin macam ni. Ada banyak cara. Tapi in order untuk form product, sepatutnya orientation yang betul untuk A dengan B ni berjumpa adalah bila dia dapat combine exactly macam ni. So bila dia dapat hasilnya this particular collision, and then barulah produk baru terhasil. Tapi let's say diorang just berlanggar ikut suka macam ni whatsoever, then that is not considered sebagai effective collision lah. Okay, so ini adalah term effective collision kat sini. Jadi kita akan try to relate kan semua rate of reaction kita nanti kepada collision ni nanti. Okay, so first kita tengok dahulu factors affecting the rate of chemical reaction. So ada 5 yang akan kita tengok. Kita akan tengok in terms of concentration, temperature, particle size, pressure, and also catalyst. Okay, so kita tengok in terms of concentration of reactant dahulu. Okay, so as you can see, gambar yang sebelah kiri ni, this is low concentration punya. So low concentration meaning smaller number of particles yang ada. Okay, so bila smaller number of particles yang ada, bermaksud few collision yang akan berlaku. Okay, so whereby kalau kita tengok yang gambar sebelah ni pula, kalau high concentration pula bermaksud number of the particles inside kita punya sistem tu lagi banyak. So bila number of molecules lagi banyak, bermaksud more collision can occur. Okay, so as the concentration of reactant increases, so the number of particles per unit volume increase. Okay, therefore the frequency of collision increases. So bila lagi banyak particles, lagi banyak pelanggaran boleh berlaku. So at the same time, kalau the frequency of collision meningkat, meaning in terms of the number of effective collision pun akan increases juga. Okay, so mungkin dalam 100 pelanggaran tu mungkin depends, mungkin kalau 80% adalah effective collision.
Macam tu. Okay, so lagi tinggi the number of collision, lagi tinggi jugalah the number of effective collision. Therefore the reaction rate increases. Okay, so what can we say pasal concentration dengan rate of reaction ni? Ada directly proportional ataupun inversely proportional. I think kamu dah patut sedar dah daripada yang kita belajar dalam 9.1, from this observation it correlates with the rate law that we have discussed in 9.1. So basically kalau kita tengok rate law ni, reaction rate equals to K times with concentration of A to the power of X, concentration of B to the power of Y. Therefore kita boleh kata yang rate of reaction ni adalah directly proportional kepada kita punya concentration. Okay, so maksud concentration increase, rate pun akan increase juga. Tapi kita tak boleh apply ni kepada zero order reaction, because zero order ni adakah rate akan depends on the concentration of reactant? No, kan? Sebab nanti bila kita buat macam ni, kita punya zero order ni, concentration of A to the power of 0, kan dia akan jadi 1 nanti. Hilang kan concentration ni, dia jadi tinggal K je. So untuk zero order sahaja, the rate of reaction does not depends on the concentration of the reactant. Okay, but then any other things, first order, second order, third order and so on, yang tu dia akan depends on concentration dan. Okay, so kita boleh katakan the rate is directly proportional kepada concentration. Okay, ini terms of concentration. Kita pergi pula kepada pressure. So kalau kita tengok gambar sebelah kiri ni, low pressure sebab as you can see dia punya volume besar dalam sistem ni, so ruang antara the particles pun jauh-jauh. Okay, so bila ada more spaces, bermaksud possibility untuk berlaku pelanggaran tu tinggi ke kurang? So kalau lagi banyak space untuk kita berlanggar dengan orang tu, kurang lah. Okay, so fewer collision kalau low pressure ni. Tapi kalau high pressure ni, as you can see volume dia kecil. So kalau volume dia kecil, bermaksud the possibility untuk berlaku collision tu adalah sangat tinggi. So kalau kita dalam satu space yang kecil, ramai orang dalam tu, memang ada possibility kita berlanggar dengan orang lah. Okay, so kita apply pasal pressure ni adalah untuk yang reaction yang involve gas. So the effect of changing the pressure is similar to changing the concentration of reactants. Okay, so basically when the pressure increases, bermaksud the number of gas particle per unit volume increases. Sebab dalam volume, since volume ni kecil, so the number of gas particle dekat setiap volume, satu unit volume tu meningkat lah. Okay, therefore the frequency of collision increases. Bermaksud what happened to the number of effective collision also increases. Therefore the rate of reaction increases. So what can you say about the rate of reaction dengan pressure? So dua-dua ni pun adalah directly proportional juga. So that's why dia kata dia similar dengan kalau kita ubah concentration tu. Okay, so for both pressure and also concentration, dua-dua directly proportional kepada rate of reaction. Okay, so by now I hope kamu dah boleh nampak yang the last 3 points basically sama aja kan. Dia akan cakap pasal frequency of collision, dia akan cakap pasal the number of effective collision, and then apa yang berlaku dengan rate. It's just that awal-awal tu lah depends dengan faktor apa yang kita cakap, sama ada tengah cakap pasal pressure, sama ada tengah cakap pasal concentration, whatsoever. Okay, tapi basically point-point yang last tu nanti kamu akan ulang point yang tu je, pasal frequency of collision, number of effective collision, and also pasal rate of reaction. Okay, so now let's go to number 3. Factor number 3 is on temperature. Okay, so untuk temperature ni, okay, so what happen when the temperature increases? Okay, jadi kamu imagine kamu nak masak Maggi, ada 2 periuk. Satu periuk air dah meredak, kata orang Sarawak, okay, ataupun mendidih. Sebenarnya air tu dah mendidih. Satu lagi air yang dia dah panas dah, tapi panas suam lah mungkin. Okay, and then kamu masukkan Maggi dalam tu. Okay, Maggi yang sama saiz, sama saiz Maggi tu. So kamu masuk dalam periuk yang panas tu tadi, air yang dah mendidih, satu lagi air yang baru suam-suam tu tadi. So yang mana akan masak Maggi kamu dengan lagi cepat? Adakah temperature yang tinggi ataupun temperature yang rendah? So of course temperature yang tinggi itulah. Okay, so kita boleh katakan kat situ rate of reaction kat situ bermaksud lajulah dekat situ, sebab kamu dah dapat apa yang kamu nak.
Maggi kamu dah masak lah kiranya. So rate of reaction dekat situ cepat. Okay, so basically kat sini kalau kita tengok points and temperature increases ni, supposedly kamu dah ada idea yang rate of reaction tu meningkat. Okay, tapi kita nak tengok apa yang berlaku sebenarnya. So usually temperature ni kita akan kaitkan dengan kinetic energy. Okay, so when the temperature increases, so the kinetic energy of the molecule pun increase juga. Dia akan makin gerak dengan lagi cepat. Okay, so what exactly happen actually? Bila tinggi dah punya kinetic energy, therefore the energy of collision pun kuat lah. Okay, dia akan langgar dengan kuat sebab energi dia makin kuat kan, so dia langgar pun makin kuat juga. Therefore, the more collision will be able to achieve the activation energy. Apa benda activation energy ni pula? Kita hold kejap benda ni, kita bawa pergi catalyst nanti. Okay, nanti kita pergi balik kepada activation energy. So, therefore, the frequency of collision increases. Okay, and then the number of effective collision also increases. And lastly, we can see that the rate of reaction also increases. Okay, so ini untuk temperature. Okay, kita pergi pula kepada particle size. So, particle size ni ada size yang besar, ada size yang kecil-kecil-kecil. Okay, so kita tengok yang particle size ni, kalau Miss nak bagi contoh, let's say, kamu tahu tak gula yang dalam bentuk cube tu? Okay, gula yang dalam bentuk cube tu kamu masukkan dalam air panas, and then satu lagi kamu masukkan gula yang biasa tu. Okay, yang dalam packaging biasalah, yang bukan dalam bentuk cube tu. Okay, and then kamu masukkan satu sudu ke dalam air panas juga, and then kamu kacau. Kamu rasa siapa yang habis larut dahulu? Adakah yang dalam bentuk cube tu tadi, ataupun yang dalam bentuk serbuk tu tadi? Okay, so antara dua tu pasti kita akan tengok balik lah. Kita akan pergi balik benda tu nanti, hopefully Miss ingat. Okay, so kita nak tengok pasal particle size kat sini. So in heterogeneous system bermaksud ada yang solid, liquid, gas. The area of contact between the reacting substances will influence the reaction rate considerably. Okay, so dia ada something to do with area of contact, bermaksud ada kaitan dengan surface area. So for example, kita akan tengok magnesium reacting with the hydrochloric acid, producing magnesium chloride and also hydrogen gas. So the green particles here is basically the magnesium, okay, the solid one, yang solid ni, and then the red one is hydrogen ion yang datang daripada HCl ni. Okay, jadi as you can see, the hydrogen ion, it can only hit the outer layer of atom, but not this in the center of the lump. Okay, bahagian tengah-tengah magnesium tu dia tak dapat kacau, tapi yang bahagian luar sahaja yang dia dapat kacau. Okay, tapi kalau kita break apart the magnesium, okay, supaya dia jadi smaller particle, okay, so with the same number of atoms now split into lots of smaller bits, there are hardly any magnesium atoms which the hydrogen ions can't get at. Okay, bermaksud sekarang ni kita punya hydrogen ion tu dia boleh pergi yang lain-lain tu. Sebab kalau tak nanti dia dekat yang bahagian luar ni je kan, yang dalam tu tak. Tapi yang kat sini dia boleh pergilah, dekat mana-mana pun dia boleh pergi. So ini kalau lagi kecil, in smaller bits. Okay, so how exactly, macam mana sebenarnya benda ni? Okay, apa kaitan dengan surface area tu kan? So the smaller the size of the reacting particles, the greater the total surface area exposed for the reaction, and consequently the faster the reaction proceeds. So mungkin yang ni kamu tak nampak sangat kalau kita tengok in terms of value. Okay, so kita tengok dahulu diagram yang pertama. Okay, ini adalah satu cube yang besar lah. Okay, berat dia 5 gram. So let's say kat sini dia kata yang nombor 1 ni, area of each surface adalah 3 darab 3. Okay, so 3 darab 3 bermaksud surface 1 ni dia ada 9 inch lah. Tapi kita punya cube ni kan dia ada 6 surfaces kan. So 6 surfaces bermaksud 9 darab 6 pula. Okay, dia ada 54 inch. Okay, so bermaksud yang bahagian surface area yang dekat bahagian luar ni, yang the one being exposed is only 54 inches square. Okay, tapi kalau kita tengok pula dia potong, dia bagi dua, dia jadikan yang nombor 1 ni tadi dia potong, dapat lagi 8 cube daripada sini. Okay, so 8 cube ni pula bermaksud
kelebaran setiap satu ni adalah 1.5 lah sekarang kan, 1.5 ni. So 1.5 darab 1.5 bermaksud setiap surface tu dia punya area adalah 2.25 inch squared. Okay, tapi bear in mind satu cube kecil ni ada 6 surface. And then kita ada total berapa cube? Kita ada total 8 cube. So 8 darab 6 surface dah 48 surfaces yang ada. So 48 surfaces yang ada darab pula dengan 2.25. Therefore, the total number of the total surface area that being exposed is 108 inches squared. Okay. Meanwhile, if the same particular cube yang nombor 1 ni tadi, dia potong jadi berapa ni? 9, 18, 27. Ada 27 cube kecil lagi. Dia potong. Jadi ada 27 cube kecil. So, just imagine that satu surface area dekat sini adalah 1 darab 1. Maksud 1 inch squared lah. Okay, tapi satu cube kecil ada 6 surface. Dan kita ada 27 cube in total. Okay, so 6 darab 27 darab 1 bermaksud the total surface area being exposed is 162 inch. So what can you say here? So meaning the smaller bits has a larger surface area being exposed. So kalau kita pergi balik kepada air teh tu tadi, air gula tu tadi. So gula yang cube tu tadi dengan gula yang serbuk tu tadi. So kalau kamu kacau sebenarnya dalam air yang panas, sebenarnya gula yang serbuk tu tadi lagi cepat larut. Okay, maksud reaction rate dia lagi cepat because surface area being exposed, gula tu being exposed kepada air adalah lagi banyak compared to cube tu tadi. Bahagian luar cube tu dahulu yang being exposed kepada air tu, tapi bahagian tengah-tengah tu dia tak kena expose pun lagi. So dia akan ambil masa sikit lah untuk larut. Okay, so a greater area causes a greater frequency of collision, thus increasing the reaction rate. Okay, so kita bagi balik kat sini. Maksud for reactant in solid state, so solid particles they are immobile, dia tak dapat bergerak kan. Okay, but rely on liquid or gas particles colliding with solid surface to react. Sebab tu dia akan rely on the H+ untuk langgar-langgar dia supaya dia orang boleh react with one another lah. Okay, so if a solid is broken into smaller pieces, its total surface area gets larger. Okay, jadi basically kalau kita nak concludekan kat sini, as the size of particles become smaller, okay, therefore the surface area increases. So kat sini kita akan kaitkan dengan surface area. Okay, therefore the frequency of collision increases, and then lepas frequency of collision kita akan relatekan dengan number of effective collision increases. Therefore, the rate of reaction increases. Okay, so ini pasal particle size. So far kita tengok concentration, pressure, temperature semuanya directly proportional to kita punya rate of reaction lah. Diorang meningkat, rate of reaction pun meningkat. Tapi in terms of size, dia terbalik lah. Lagi kecil size tersebut, okay, so dia inversely proportional kepada rate of reaction. Okay, so lagi kecil size tu bermaksud rate of reaction dia akan increases. Okay. And last kali kita pergi kepada catalyst. Okay, so catalyst. So what is catalyst? Catalyst is a substance that increases the rate of reaction by providing an alternative pathway with a lower activation energy. So if you are asked to define catalyst, this would be the definition then. Okay, so it is a substance that increases the rate of reaction. So kamu dah tahu dah kewujudan catalyst ni akan meningkatkan the rate of reaction. How exactly dia akan meningkatkan? By providing an alternative pathway. Maksud dia bagi jalan yang berbeza. Okay, with lower activation energy. Okay, so energy yang diperlukan tu nanti akan lagi kurang lah compared to banyak energy kamu nak perlukan. Okay, so for example kita tengok, bukan for example, kita tengok graph kat sini. Okay, so graph kat sini adalah graph untuk menunjukkan ini adalah bahagian reactant. Okay, so in order untuk reactant menghasilkan produk, this part pula adalah bahagian produk. Okay, so in order untuk dia mendapatkan produk ni, dia perlu ada certain energy, certain amount of energy. So certain amount of energy ni is what we call as the activation energy. So the one with the blue line is the uncatalyzed reaction.
no catalyst. Okay, tapi the one with the red line here, red curve, is the one that is with catalyst. Okay, so as you can see, dia provides another pathway. So sepatutnya jalan yang asal adalah jalan yang biru ni. Okay, tapi lepas tu bila kita guna catalyst tu tadi, catalyst tu akan provide alternative pathway whereby the activation energy is lower. Okay, so that is why dia lagi senang lah untuk hasilkan produk kalau ada catalyst. So that is why rate of reaction akan increases kat situ. Okay, so catalyst, it will not affect the enthalpy of reactant or product. Catalyst ni sebenarnya kamu kena faham yang dia tak kacau pun sistem tu sebenarnya. Okay, dia tak kacau as in macam dia tak react pun with the reactant. Okay, kalau dia react pun nanti at the end of the day kamu akan dapat balik dia. Bermaksud catalyst kamu letak awal ada banyak tu, at the end of the day bila dah terhasilnya produk pun masih lagi banyak macam tu juga. Okay, so itu adalah catalyst. Dia tak akan kacau pun sebenarnya sistem tu. It will not affect the enthalpy of reactant or product. Okay, and then kalau kita tengok pula, dia cuma decreases the activation energy. So EA ni adalah yang pendek untuk activation energy tu lah. Okay, E stands for energy, A stands for activation. So basically activation energy is the minimum energy required to convert reactants to product. So ingat tak tadi Miss ada cakap, in order untuk mendapatkan produk tu, ada dua benda lah sebenarnya yang kena berlaku. Okay, Miss tak pastilah Miss ada bagi tahu ke tidak sebenarnya. Tapi basically, first thing adalah it needs a minimum energy, minimum amount of energy untuk dia menghasilkan produk tersebut. Okay, and then second one adalah dia kena ada effective collision. Okay, so bila dua-dua ni dia dapat, baru dia akan hasilkan produk. So effective collision tu tadi adalah bila dia collide correctly lah dalam apa perkataan Miss guna tadi, orientation yang betul. Okay, so orientation yang betul, kalau dia collide with orientation yang betul, meaning collision, effective collision berlaku, and then minimum energy required pun mencukupi, therefore dia akan hasilkan produk baru. Dia akan dapat menghasilkan produk. Okay, tapi kalau dua-dua requirements tu dia tak obey, maksud dia tak akan menghasilkan produk lah. Okay, so pentingnya dua benda ni, effective collision dengan minimum energy ni, EA ni, energy. Okay, jadi kalau kita tengok gambar ni, the metal surface is basically contoh untuk catalyst lah sebenarnya. Okay, so ini adalah reactant kita. So reactant kita nak menghasilkan nitrogen dengan CO2. Jadi bila ada metal surface ni dia akan membantu by providing a lower activation energy tadi kan, alternative pathway tu tadi. So bila ada the catalyst, lagi cepat lah untuk dia, macam catalyst ni akan dia akan provide another pathway, akan menyebabkan produk tu lagi senang terhasil lah. Okay, so dapatlah C kat sini. Okay, so when catalyst is added to the reaction, the new alternative pathway with a lower EA is produced. Okay, therefore more particles can overcome the new lowered energy, activation energy. Therefore the number of particles that have higher energy than activation energy increases. Therefore the frequency of effective collision increases and the rate of reaction also increases. Okay, basically factor untuk rate of reaction ni, macam Miss cakap tadi, dia kena ada dua requirements kan. Satu adalah dia kena overcome the activation energy, meaning ada minimum amount of energy is required. At the same time, it has to have effective collision. Dia macam kamu lah sebenarnya. In order untuk kamu dapat something, kamu kena work hard for it kan. Kamu kena ada cukup energy untuk try work hard untuk dapat apa yang kamu nak, apa yang kamu nak aim. At the same time, kadang-kadang semua orang work hard for something. In terms of kamu, semua orang belajar. Okay, tapi adakah kamu belajar tu secara efektif ataupun tidak? Siapa-siapa pun boleh belajar. Okay, kalau Miss fikir balik pasal diri Miss pun dulu, Miss belajar je, tapi kenapa exam hancur juga? Macam tu kan. Kenapa exam Miss hancur juga? So bila fikir balik, mungkin cara yang Miss belajar dulu tu, it is not an effective way. Okay, so you really need to look for an effective way untuk belajar.
Okay, dah jumpa effective way untuk belajar, perlu energi yang cukup juga untuk belajar, and then you will get what you want. Gitu, tiba-tiba kita ada sesi tazkirah kat sini. Okay, so I think that's all class. Okay, so tak ada try this. Okay, so just make sure you finish your tutorial, and I'll see you guys soon. Bye.